Arnat akuersiteqqaarnagit 1992 sioqqullugu naartunaveersaaserneqarsimasut taarsiiffigitinnissamut ullumikkumiit qinuteqarsinnaalerput. Iluarpoq, suliarput naammassisinnaanngoriartorlugu. Tassa amiataaginnarpoq tassa ajunngitsorsiassamik tunineqarnissaat. Pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Uummannami innaallagissiorfik juunip 22-ani ikuallappoq. Naallu pissutsit nalinginnaaleriartoraluartut innuttaasut ilaat sillimmasernialersaarpoq. Uummannaq ullualunnguit matuma siorna innaallagiaaruppoq. Tamannalu qaangiutilertullusooq ippoq. Tassa massakkut killiffipput nalinginnartut ingerlaleqqavugut qujanartumik aamma inuit takusinnaasakka naapittakkakkut malillugit soorlu taamatut aamma nalinginnaasut ingerlaleqqapput qujanartumik. Nukissiorfiit Facebookiminni paasissutissiisarnerisigut innuttaasut malinnaatinneqarput. Aamma Nukissiorfiit taamatut ila atuivallaannginnissamut aamma ilaatigut oqariartuuteqarput, sarfatorpallaanut atuinnginnissaq aamma pisariaqartoq massakkut inissisimavoq, tamakkiisuunngimmat Nukissiorfiit massakkut ingerlanerat taamaammallu arlaatigut ajortoqattaarnerat pissanngippata uagut aamma innuttaasut pisussaaffeqarpugut, piumasaqaatigineqartut naammassiniinnissarput. Ajutoornermi generatorit atorneqartut sumiiffiit ilaanni suliaqarneq peqqutigalugu qamittuullattaagaluartut pissutsit maanna ajunngillat. Tassa massakkut taamatut isikkoqarpoq soorunami qamillattaasarnerat pisarput ilaatigut aamma massakkuugallartoq qujanartumik annerusumik qamillattaanerat pinngillat immaqa sarfaq atorneqartoq annikinnerummat, kisianni tassa nalunartua aajuna, qulliit atornerulutsigit, taarserpallu qanoq ingerlajumaarnersugut kisianni neriuppunga arlaatigut ajunngitsumik aaqqiisoqarumaartoq. Silalu taarsisalerpat innaallagissamillu atuinerusoqalerpat qamittuukulasoqalernissaa aarleqqutigalugu Sakiup Fleischeri nukissiummik sillimmasernialersaarpoq. Allat ajornartumik ukiamut piareersartariaqassuugut ilaatigut immaqa generatorinik nammineq pigisassatsinnik pisarnissarput taamaalilluta aamma qulakkeerniarlugu angerlarsimaffiit sarfaqarnissaa aammalu immaqa kiassaatit ikumatinneqarnissaat taanna generator atorluarneqarsinnaassapput. Uummannami innaallagissiorfik pillugu Nukissiorfiit killiffissiorniarlugit KNR-imit sulissutigaarput. Arnat kalaallit akuerseqqaaratik 1992 sioqqullugu naartunaveersaaserneqarsimasut naalagaaffimmit taarsiiffigitinnissamut ullumikkumiit qinnuteqarsinnaalernerat nuannaarutigineqarpoq. Arnat eqqugaasimasut nittartagaq patienterstatningen.dk aqqutigalugu kalaallisut qallunaatullu ullumikkumit qinnuteqarsinnaanngornerat tusarluarneqarpoq. Naartunaveersaatersorneqarsimasut tassa periarfissaqalerput 1992 sioqqullugu ikkussiffigineqarsimasut. Iluarpoq, suliarput naammassisinnaanngoriartorlugu. Tassa amiataaginnarpoq tassa ajunngitsorsiassamik tunineqarnissaat. Inummut ataatsimut taarsiissutigineqartussat 300.000 koruuniupput. Arnallu 4.500 missaanniittut taarsiissuteqarfigineqarnissaat danskit naalakkersuisuisa siusinnerusukkut nalunaarutigaat. Taanna akuersissutiginikuuarput advokaterpullu Institut for Menneskerettighedekkormiullu isumaqatigalugit. Taanna missingersuuterput tamatta assigiimmik qanorluunniit kingunerluuteqartigigaluarutta imaluunniit kingunerluuteqanngitsigigaluarutta ilaami naartusinnaagunnaarnikuupput. Nunatsinni 1992 sioqqullugu najugaqarsimanissaq qanorlu pineqarsimaneq nassuiaatigineqarnissaa qinnuteqarnermi piumasaqaataavoq. Qinnuteqarniarlutillu nalorsartut ikiorneqarnissaat neriuutigineqarpoq. Arlaatigut utoqqasaartagut neriuppunga inuusuttortaani arlaanni aanissaannut ikiorneqarumaartut. Aamma neriuutigivara peqqinnissaqarfik arlaatigut Ilitsersueqataasinnaassasoq. Ingammik angalaqatigiittartut taakku angalasussat piffinnik tamanut apuunnaviannginnamik. Septembarip aallaqqaataat 2028 ilanngullugu taarsiffigitinnissamut qinnuteqartoqarsinnaavoq. Spiralersuisimanermi suliaq ukiuni arlalinni sulissutigineqareerluni naammassiartorpoq. Takorloorparput 2028 kingorna tassa suliarput naammassissagipput. Angusaqarluarfiusumik isumaga malillugu. Utoqqatserfigitinneqarpugut taava aamma taamanikkussamut takorloorpara pisariaqartitsisut tamarmik taarsiivigitinneqassasut. Arnat 1992 kingorna naartunaveersaaserneqarsimasut Namminersorlutik Oqartussanit taarsiiffigineqarnissamut ukiup nikinnissaata tungaanut qinnuteqarnissamut aamma periarfissaqarput. Aalisarneq pillugu Savalimmiut nutaamik sinaakkummik isumaqatigiissusiorfigineqartoq Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfik nalunaarpoq. Isumaqatigiissut 1997-imeersoq Kalaallit Nunaata Savalimmiullu nutarterlugu juunip 26-ani atsioqatigiissutigaat. Ilinniarfigeqatigiinnissaq oqartussaasullu akornanni nakkutilliisoqarneq, ilisimatusarneq inuussutissarsiornerlu pillugit suleqatigiinnerup ineriartortinnissaa matumani siunertarineqarpoq. Isumaqatigiissut Savalimmiuni Inatsisartunut akuerisassanngorlugu saqqummiunneqareerpat tamatuma kingorna atuutilissaaq. Eqqakkat navianaatillit soorlu puiaasat heliummillit gassilluunniit ikuallatassanut iginneqartarnerat nalaanneqartarmat Kommuneqarfik Sermersooq mianersoqqusivoq. Eqqakkat navianaatillit eqqakkanut ikuallatassanut iginneqartillugit tamanna eqqaavilerisunut, ikuallaavimmi sulisunut aamma avatangiisinut annertuumik navianartorsiortitsisarpoq. Puiaasat naqitsinillit ikuallaaviup kissatsinnerani qaartoorsinnaapput allaallu ikuallaavik aserorsinnaalluni. Eqqakkat navianaatillit atoqqiisarfimmut tunniunneqartarnissaat kommunimit aamma kaammattuutigineqarpoq. Nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. Frankrigimut feriassaguit mianersorfissaqarnera pillugu takusaqassaagut. Siullermilli Sydafrikami naammagiliisut takusaqarfigissavagut. Sydafrikami nunaqavissut nunanit allanit unioqqutitsillutik nunasisut anisinneqarnissaat piumasaraat. Unioqqutitsillutillu nunasisunut akerliusut Sydafrikami sumiiffinni arlalinni soorlu maani Johannesburgimi ippassaq akerliussutsimik takutitseqqapput. This country is a country where anyone can come and do as Nuna manna kialluunniit najorsinnaavaa, maannali piffissanngorpoq unioqqutitsillutik nunasisut pimoorullugit iliuuseqarfigineqarnissaat, nunattalu siumut saatinneqarnissaa qulakkeertariaqarparput. Sydafrikami suliffissaaleqisorpassuusut nutaarsiassaqartitsivimmit DR-imit nassuiaatigineqarpoq. Akerliussutsimik takutitsisut nunanit allaneersut unioqqutitsillutik Sydafrikamiittut nunaqavissut suliffissaaraluannik inangiisutut nunamilu pinerluttuliortoqarnerusalerneranut pisuutinneqarput. Nginabantwana ekhaya, nginabantwana bosisi, Angerlarsimaffinni qitornaqarpunga, soraluaqarpunga, kammalaatikkalu qitornaqarput. Taakkununngami siunissaq qaamasoq takorusuppara. Takusinnaavalli tamanna sequminneqartoq ikiaroornartumik ajornartorsiuteqarpugut. Frankrigimut feriassaguit mianersortariaqassaatit. Kiarujussuarnerata kingunerisaanik toqusut ima amerlatigipput allaat toqusut inaat inissaarutiterlutik. Inuillu kianneranit napparsimalertut katsorsarniarlugit Parisimi napparsimavimmi ulappupput. It's been a horrible week for the whole staff of the hospital. Napparsimavimmi sulisunut tamanut sapaatip akunnera tataannaqaaq. Frankrigimi kiarujussuarnerani ullormut toqusartut nalinginnaasumiit 40 procentit tikillugit amerlanerupput. Kiarujussuarneranilu nillorneq ajulerlutik napparsimalertut toqunnginniassammata ilaatigut sikut atorlugit nillorsortariaqartarpaat. Récupérer pour la canicule, s'il y a besoin, tout à fait. Comme le Kiarujussuarneranut atortorissaaruteqarpugut, uffarfik kinisimaarfik aamma nakorsiartarfimmi peqarpugut. Sikunik immertarparput, kiaqarpallaalersimasullu nillornerlu ajulertut tassunga ikisarpagut. Le patient dedans, il y a tout un système circuit où en fait on Neriniartarfimmiit pisiniarfimmiillu sikunik pissarsisinnaasimappput. We thought we were ready. We were not, actually. Isumaqarsimavugut piareersimalluta, kisiannili taamaasimanngilaq. Ullukkut kiarujussuarnissaa piareersimaffigisimavarput, kisianni unnukkuunngitsoq. Unnuit arfineq-marluk kiarujussuarpoq, sivisuumik taamaasimanngilaq. Nights, which was not the case for a long time. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.